guri nokasi nukhum hapam phayo hapam thang phiaba tiprasani kapal slai jagya tiprasaro khoroksa bai khoroksano jesuk bansa chubasu laile tongu phiaba usukle chubasu ruwi malainai tiprasaro khorobusule chabaya nungbaya tongba jesuk tong bihi tusano sudase kandri chumrugi malaya haifano Kaganang tiprasarokni bukhakwar busutong mero dini tripri khorani mangpigo nugoina tongo kaham hamya phano bini bubagriya phano baithangle bubagra nei kosiwi naharjak magnang rejak kormo kakhang phanyagei tiprasani nokri nokhase nukhum ngui tongmani rokno masaya mananyani bisinti phano bubagra protuni asai mani salno rogei 26 asrambari constituency ni lupuro thangai bukhu podini debormana chubamani chen mukha phaidi nainelena tripri khorani report Bubagrani Ajema Shalnoragai 26 Asrambari constituency East Singisora Ebala Thakolok village committee ni chakrajak podini debormani nukhung kaplanogai nukhung shnamari laikha Asrambari ni tipramothani adongshong aro thangi manjakha Khowai district zonal chairman Borongmurang Bishu Deborma tipramotha Khowai district working president Borongmurang Trithit Deborma Prashanto Deborma akosha tini chakrajak podini deborma bini nukhungwa bini nok kapla eba nok khania abasung thanawi tini so bini nukhungo pono tin kabangma pairi me pono bini je tuli thangjak pono tuli kaisaba kaham kurai a tuli no so kijamisa toi sung tuli baiya kana tini bin tuli rok sung kijamisa thapaka te je khamasa sung khaika abo kulina sung thanamo sungango tini kulana tini bubagra batini ha bubagra no so balakha hambaya pono bini asima salno lugoi so tini o suba so khamango bono rang pisa di mehon tin pumui chung tini tini tangnai gorib eba sugia nukuno suba so kena chung kinoro khajaka